Good morning and happy Sabbath. Dam zel hiam? Lungdam mahmah hang ei, Pasian thupha. Tukal sung zong Topa nong kem in ah, i sih theihna mun tampi pan hong hon, i khanlawh theih khawng, i nuntakna limlim, i heksuk i hekto khempeuh Topa thupha ahih dan i telsiam ding deih mahmah ing. Bang hang hiam cih leh tua bang i telsiam tak ciangin i nuntakna in man nei in, i Pasian kiangah zong lungdamtakna ci na uh a. Tham lo in ah melmuh tongsan pan a en, mun tuamtuam pan a en, Zomite tungah zong lungdam hong ko ung ei. Hih lai pen Bowling Green, Kentucky, i United States hi in ah, ei Seventh Day Adventist biakinn sung hi. Lungdam mahmah hang, angtang mahmah hang. Hih bang munah biakinn hoih mahmah, gam lianpi munah ei pau, ei lai, ei suahpih kam tawh Pasian thu kigen thei in hong piangsak, hong bawl Pasian hoih lua hi, i Pasian hoih lua hi. A za a ngai mi khempeuh tungah zong nuam ung, lungdam hong ko ung. Dam lote a ding damna hong hi hen la, lungnop lote a ding lungnopna hong hi hen la, ei Zomite kithuzakna hong suaksak hen la, hih lai Bowling Green, Kentucky pen ka thungetna ah i Zomite i kiphungvuhna mun, Zomite thuman thutak hawmkhiatna mun hong suaksak in ci-a ka nget hi in, no zong ngetpih un. Lungdam mahmah ei, state tuamtuam pan bek hi lo in ah, gamdang Europe gam, Australia, Malaysia, Asia gam khempeuh ah hong thang pia khempeuh tungah zong lungdam mahmah hi ing ei. In tuni i lesson ding a ban zom Paunak, maw, Paunak bu quarter khat, kha thum sung i sin ding ahi ve. Kha thum sung i sin ding hi in, tua sung pen tuni i sin ding i lesson sagihna hi ta maw. Damdam a zo dingin, hih Paunak bu in bang gen nuam hi mawk ding hiam cih, maw, a thupi mahmah khat. Lai Siangtho sungah Topa Jesu in leitungah a om lai-in, hih Lai Siangthote gupna na ngah nadingun no lim et uh ci-in ah, tuate khempeuh in kei thu gen hi lo maw ci-a in ah, in tua mah bangin ah, i nung quarter i sin zong bang thu gen hiam, tu quarter i sin bup, Paunak bup in zong bang thu gen hiam, in a tawntungin ah i bang gen nuam hiam, Paunak sung i sim ciangin ah, gen nop khat nei in ah, tua pen i tel ding deih mahmah huai hi ci ni maw. In tuni-a i lesson sagihna thulu pen Dealing with Fights ci Mangkam in ah, in i deihdan a khiat ding hi in cin, kitotna vai, kitot kiselna vai, i kilemlohna vai maw, in kidona vai, kiselna vai, kilungkimlohna vai, dealing with fight, kitotna lian, i thatang zungtang ahi se lo hangin zong, kitotna a om thei cih tawh kisai thulu hi in ah, in bang gen nuam a hiam maw, i kam ngah en suk le hang, i kam ngah na en dih uh leh. Khatna, Paunak a lian 17 a neu 1 ah, kiselsa in inn dim a pawi bawl sangin kilem diamdiam in i dai taka an keu nek hoihzaw hi. Version kibang lo maw, hih pen ZIV pan hi in. Kitawm kawmkawm a sameh lim pen nek sangin ki-it dimdiam a ante meh nek hoihzaw hi cih a version masate in zong tua danin na khia, bangbangin i khia zongin in kilem hoih tuak ei, kitot se loh nop tuak na ci na uh a. In tua kitotna pen koi pan piang hiam? Ahih kei leh tua kilemna pen koi pan piang hiam cih sut ding hi leng kilawm, tuni i lesson buppi ka et teh. Hau Cin in zong hih tawh kisai-in la phuak maw? Hau Cin pen pan hong khualna naupa hi in ah, la zong siam mahmah hi. Lasak bang a aw hoih mahmah sa in, ki-it diamdiam a ante meh nek hoih hi, ci-in la khat hoihtakin phuak a, tua pen amah mah in sa in thupi mahmah hi. In hih lai-ah ki-itna le kiselna ahi na, nam nih a omdan, hih leitungah nam nih a kitawphah det dan, ki-itna le kiselna, kimuhdahna le i bangci dia, ki-itna, sihna le hinna, leitung le vantung, hell le vantung, khuamial le khuavak, a tawntungin hih thu nih a omzia kikalah nang le kei i omzia i lungsim khat a phawk ni maw? In hih tawh kisai pen thupi veve ahih manin, Egypt mite in zong tua i lesson suan a sim le uh cin, Miriam Listem a kici pa, a kici khat in ah, The New Kingdom volume 2na a laibu, volume Ancient Egyptian Literature a cihna, A Book of Reading. Hih sungah a genna, Egypt mite in buaisakna tawh a dimhauhna sangin lungdam taka mohkeu them khat nek hoih zaw hi. Egypt mite mipil masa hi in ah, tuate in zong tua bangmah na ci. Lai Siangtho cih pen kuamah adingin khial lo. Lawkita dingin zong khial tuan lo, thu-umta dingin zong khial tuan lo. Thuman pen thuman, nang le kei in i theih loh hang zong a man na hi lel. Thuman pen na man lel in, mun khatah nang le kei in i hoih i sak dan, en nuam i sak leh thuman, i biakinn a nop leh thuman, i lungsima i nop i sak dandan thumante hi lo. Thuman khat om in ah, tua thuman pen nang le kei in thuman lo i sak hang zong thuman, milim biate, dawi biate in zong thuman lo a sak hang zong thuman. Tuni a Egypt mite, milim biate, dawi biate in zong i thuman mah na sa in ah, ki-itna pen thupi hi. Buaisakna tawh a dimhauhna sangin lungdam taka mohkeu them nek hoih zaw hi na ci uh hi. I ngaihsut dingah hih Paunak bu i et teh first priority bang hiam? Maw, cihnopna ei pau in gen leng, ei a dinga a thupi penpen bang hi na ci a? Gentehna in, i nuntak nadingin an zong kisam, puan zong kisam, inn zong kisam, zi le ta zong kisam, sum le pai zong kisam. Tua lakah a thupi penpen, first priority, nambat khat a thupi penpen bang hiam cih zung kan masak ding a kulna pen hih tua i lesson in hong gen hi. Bang a, en tua pen i lesson sungah en lehang i thupi sa kai ve. Hebru ten bang na ci ai? Shalom. Shalom i cih pen ki-ilemna, peace ci, kilemna. Tua pen a taktaka a thupi penpen, ki-itna, kilemna i cih bang a, itna i cih bang a. Paunak a lian 17 neu 1 a dena i kam ngah a gemah genin Hebru ten tua pen Shalom na ci uh ci ni maw? In i theih dingah, sorry, i theih dingah i lawmte i gen se ngeina, na it khat na gen se ngeina. Paunak a lian 17 neu 9 sim sin in a ei nuam aw. Paunak a lian 17 neu 9. Khialhna a maisakte itna a khangsak hi a, khialhna a hih teiteite lawmta khenkhen ahi hi. Tua kei zat Lai Siangtho pen ZIV hi e. In ZIV tun zong hih ZIV pen tua latest translation suak beh a nunung penpen ah te zong hoih bawl uh in, hih ZIV sung pan bek hong zang hi ing ei. A version dangah na en nop uh leh no na en ding ci ni maw. Paunak a lian 17, khialhna a maisakte itna khangsak hi a, khialhna a hih teiteite lawmta khen hi. Khialhna maisak kua na theih uh om hia guai? Stephen. Stephen pen suang tawh kideng, ngaihsun a cin, suang tawh kideng in ah, tua laitak a suang tawh a dengte a puantualte uh nawngkai ciangah kua cingsak ai? Paul uh. Paul in tua Stephen sihna lungkimpih in a puan uh cinsak hi lai lo hia? In Christian persecution nungzuite Topa Jesu ciah khit a bawlsiatna lakah Stephen a si masa penpen hi in ah, tua sih pen lian Judah mite a dingin nipi kal 70 a beina hi lian se, nasia mahmah ahi ve. In Stephen in a sih ma-in, Sawltak sungah en ana i kimu in, vantung ah kihong a Topa Jesu mu a in a, a lawmte in, a that dingte in a bilhum in za nuam loin khuanawl ah paikhia pen suang tawh denglum, a sih dingte bang ci ai, tua denglum ta ding thu ngen hi aw. Tua leh tua a denglum ta dinga Stephen thu ngen ahih leh, tua mah banga bawlsiatna a thuak mi khat in ama a bawlsiate a ding thu a ngetsak na theih uh om na? Topa Jesu maw. Topa Jesu in zong, Pa aw, singlamteh tunga kikhai kei ta. Pa aw, hih hong hihte in bang hih ka hiam cih thei lo eite, amau mawhna na maisak in. Stephen in Topa Jesu limcing hi. Topa Jesu kawk hi. Khialhna maisakte itna khangsak hi a, khialhna a hih teiteite a lawmta khenkhen hi. A lian 19, neu 11 ah paisuk leng, mi khat a pilna in lungduaisak a, langpanna kimuhbawlna in ama minthanna ahi hi. In hihte in kua gen nuam hiam? Topa Jesu nuntak zia gen nuam, a hih det zia. Hih dotna khat dong sin ni. Na lawmte na gensia ngei na? Ngaihsun aw maw, kigensia kha thei maw? A taktak a na gensiat khak leh a it lo hi mai thei. Na it taktakte na gensia na, na ta na it mahmah khat, aw, na gensia na, mi kiangah a hoih lohna na gengen nuam den na, i gum lai ve le. Nu le pate in a tate uh hoih lo guta, thumang lo, kheltatin mi hehna hong bawl ta leh, na ta uh tua ci ci ta leh, ka ta tua ci kei ci lai hi lo i hia? A taktak a itna in gensia kei mate. Tuate i gensiat leh it khol lo cih i thukimna guai. Jesu in zong amah bawlsiate ading thu ngen lai. En le hang, Late lian 85, a neu 2 ah en ni maw. Late lian 85, a neu 2 ah en le hang, Late khawng, Paunak khawng in Topa tua sungah sim le uh cin, David te, Solomon te pau ahi lo ding tampi tak om i phawk kha na guai. Nei no. Late 85, neu 2, na mite tatkhialhna na maisak a, amau mawhnate khempeuh na khuhsak hi. Topa Jesu in i mawhna bangzah veng maisak a, bangtan vei hong khuhsak a, en le hang Spirit of Prophecy in a genna hong gen ning aw. Mrs. White in a genna ah, Evangelism laimai 694. Tua tak a bang gen hiam cih leh, 1863 kum in bang gen hiam cih leh, Topa in maw, hong itna tawh dan a piak ding leitung pen sotto hi aw, ci ahi ve, khatvei. Tua khit kum 5 khit ciangin 1868 kum ciangin ah khatvei kum 5 khit teh gen leuleu ahi ve. Tua khit kum 15 a cin teh 1883 kum ciang bangci gen zen hiam cih leh, mite Pasian um uh hi leh, Topa Jesu hong pai khin ding hi mah hi ven, ci zen ahi ve. 1896 kum October kha teh khatvei ci leuleu ahi ve. Tua ciang 1909 kum tak teh bang gen, Pasian in hong it mahmah a, hong khinkhinsak hang, Pasian itna in zong ciangtan nei hi aw, ci-in Testimony volume 9na laimai 33 ah hih ka muh teh, Pasian in hong it mah hi. Itna in ciangtan ciang nei veve ei maw? En lecin, tuicin tun, Noah tuicin tun laitakin, Babel tausang lam laitakin piancil ah Pasian in phal, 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 phal in bangtan hiam khat a phal nawn loh na tan a phak teh i pau kilamdang aina. Noah hun ciangin phal, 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 phal in a phal nawn loh ciang teh tuicin tungin mi khempeuh sia ina. Sodom le Gomorrah bang hiam khat, bangtan hiam khat phal in a phal nawn loh hun teh kangtum aina. Nang le kei in Zomite in i theih ding thupi mahmah, tu laitak i dinmun lian hih Seventh Day Adventist sung nangawn ah en le hang, nidanga piang ngei lo, nidanga i zak ngei lo numei tuiphum pia ding, numei ordain pastor pia ding cih pen hih Seventh Day Adventist sungah tu laitaka thuthang mahmah hi inah, i siam mipil tampi tak, thugen siam tampi tak ten zong hoih sa, hoih a sa lo tawmzaw in hoih a sa tamzaw hi. America state bangah aina. Ngaihsun lecin, khatvei teng gay marriage ci uh in minthangsak mahmah in, nu le nu teng, pa le pa teng cih khawng e. Na theih dingin, nang le kei a dingin i theih ding a thupi mahmah kong gen nop khat bang hiam cih leh, Noah tuicin tun ma-in nu le nu teng, pa le pa teng, tua khit teh tuicin tung. Sodom le Gomorrah hun lai-in nu le nu teng, pa le pa teng, tua khit ciang haltum. Tun hih lai zong cikmah i zak ngei lo, cikmah i theih ngei lo, nu le nu teng, pa le pa teng, ka theih masak penpen Tedim ah i Samtan Tawi a kici numei khat in a dang numei khat ngai ahi ve. Tua bel ka theih masak pen hi in cin, lamdang kisa maw. Ahi hang tua lai hunte in hih leitungah tamzaw kha thei e. Hihte in nang le kei a dingin i hun sawt nawn lo hi cih i theih nading thupi na sa na, kul na sa na. Nehemiah a lian 4 a neu 5 ah simsin ni maw. Amaute in kulh ciangte mai-ah hong ko uh ahih manin ah a khialhna uh khuhsak kei inla, a mawhna uh na muhna pan sumit kei in. A taktaka mawhna Topa in hong maisakna ciang om, a mai nawn lohna ciang om, hong khuhsakna mun ciang om, hong khuh zo, hong khuhsak nawn lohna ciang om. En zong Zomite in i paunak i nei ve leh mate, mawhna i bawl ciangin a khatna pen tangcil ciang tawh hong khuh hi. Kithei lo maw? Tuate i khial kik ciangin lawhbeu tawh hong khuh hi. Tua ciangin tua pen i kimu nai lo. Tua ciangin i khial kik ciangin lawhta tawh hong khuh in ah, i lu se leng i taw dawk, i taw se leng i lu dawk ci in ah. Tua in ah hehpihna in zong ciangtan nei hi aw. Pasian in hong it mah, hong it mah, hong honkhia mah, na ut bangbang, i ut bangbang a om nading a hong hotkhiat hi lo. Na theihna, ut bangbang a gamta dingin nop i sak dandan a nuntak nading a hong hotkhiat hi loin, ama nuntak bang a nungta ding a hong hotkhiat. Adam le Eva a hotkhiatna zong, a hotkhiat khit teh Adam te khial kikkik nawn se lo. Aina, Lai Siangtho sungah kidawk het lo. Adam khial mah hon, a hot teh khial kikkik nawn lo lel ai ve. Pasian in hong it hi, i mawhna pan honkhia mah hi. Na ut bang a gamtat nading le i ut bangbang a ne a, i ut bangbang a dawn a, i ei ut dandan a i om theih nading a hong hon hi lo hi. Paunak 17 neu 17 ah, lawm khat in hong it tawntung a sanggam pen haksat hun a dingin suak ahi hi. Hong it tawntung lawm kua hi ding guai? Na ngaihsun sin le, na lawmte in hong it tawntung ding mi na nei ngei na, ken zong lawm hoih mahmah nei ing, hong nusia khin. In ahi hangin hong it tawntung na, a taktakin tua kua gen nuam a, Topa Jesu ahi ve. Hong it tawntung Jesu sim lo mihing ta khat beek om lo. Tua takte hih in Topa Jesu gen nuam ahi ve. Hong it tawntung khat om ahi aw. Korintu masa a lian 13 a neu 4 pan 7 ah sim leng, Paul in hih ki-itna tawh kisai na gen ahi ve. Hih a version pan hong sim ning maw, ZIV pan. Itna lungduai a, itna a migi hi. Eng loin a kisial kei a, a kisathei kei hi. Gamtat loin ama angsung ding bek zong lo a, hehbaih loin gamtat khialhnate a ciamteh kei hi. Itna in gitlohna pakta lo a, ahi hangin thutak ah a lungdam hi. Itna in hu tawntungin muang den a, lamen denin a tawntungin a thuak kei hi. Hih itna pen nang le kei in i nuntakpih theih ding Topa deih ahi ve. Hong dong, Pasian thuman pen man zawh loh nam ahi a, man nop loh nam ahi a, i hih zawh loh ding Topa in hong sawl ahi a, Topa hong sawl ahi nuam lo hi bek i hi a. Na theih dingah, i theih dingah, Topa in i hih zawh lohna pan bekin hong hon a, i hih nop lohna pan hong hon lo ding ahi a. Thupi maw? Tua manin hih takah itna a genteh, tua itna pen nang le kei neih zawh loh ding a hiam? Topa in ama nuntak bang lian nungta dingin hih leitungah nang le kei hong lamen ahi. Thumaanna tawh kisai en ni. Thumaanna, thumaanna i cih banga en leng, itna maan pen mittaw lo hi ai ve. Mittaw, blind love. Itna mittaw cih pen a maan nawn lo ai ve. In itna maan ahih leh mittaw lo. Tua in khiatna nei mahmah hi ve. In mi khialhna khat i maisak ciangin a khialhna a ki-awi-am hi tuan lo hi. Na theina in tua bangah itna le thumaanna a nihin tonkhawm kikhen lo hi. Itna le thumaanna khen a sawm kua? Dawimangpa. Itna le thumaanna pen kikhen het lo hi. Tua ahih manin it mahmah in, a hangin thumaan mahmah hi aw. Tua tegel ngaihsun ni. Hebru ten thumaanna pen tua i lesson sungah zedek ci dih a, ZEDEG ci mawk in. A khiatna pen itna le hehpihna cih khiatna nei hi. In thumaanna le itna tonkhawm. Tua pen Lai Siangtho sungah a om dia guai. Late sungah na om hi ve aw. A lian 85, a neu 10 a na en dih ve aw a. Itna le muanhuaina kituah khawm uh a, thumaanna le lemna kitawp thuk uh hi. Ba cihna, hih pen koi lai a, singlamteh tungah Topa Jesu hong sih ciangin itna le muanhuaina kithuah khawm a, thumaanna le lemna kitawp thuk uh hi, kikiss uh hi ci ahi ve. Kinam uh hi, kitawp uh hi. Topa Jesu hong sih liante hong it taktak ahihna kilang na sa na lo. Tua pen hong it taktak ahih mana si hi. Bang hanga sih kul? Thuman taktak ahih mana sih kul ahi ve. Bang hang? Piancil sungah Adam kiangah bang ci ai? Na nek ni-in na si ding hi. Topa Jesu a sih mana Adam kum 930 hing i phawk khan a. In hih lai-ah itna le hehpihna, thumaanna pen singlamteh tung bekah a nihin kimukhawm hi. Topa Jesu sung bekah tua tegel omkhawm hi. Desire of Ages laimai 762 ah bang na gen a, na ensuk lai leu cin, Pasian in thumaanna tawh a kumpi gam phut hi ci hi aw. Pasian kumpi gam pen thumaanna, thutanna, dikna tawh a kumpi gam phut hi. Tua pen itna gah hi. Satan ngimna pen thumaan le dikna panin hehpihna lakkhiat a khenkhiat ding hi. Dawimangpa in a tawntungin ah Pasian migitna pen mite mukhialsak hi. Pasian hehpihna pen mite telkhialsak hi. Thuhilh sia tampi takin mi a sih teh, si a vui teh, Pasian laitan hi hang, ei ni hi ci dek suai. Tua hi takteh ei ni hi, i sih mah ding hi. Jeremiah sungah na suah ma-in kong teel khin hi ci hi. Tua hi takteh i sih ni ding pen Topa ciangtansa hi a, ei ni hi ci zen uh hi. Tampi zawl a ka om lai bang, a pasate, a makaite un ah, mi si kei ta, a si pen naupai, nau suak zo lo a si hi lai, a tadangte hong neu cilcil lai, a pasalte, a sanggamte kap ci tek a kap, dah mahmah. Tua laitak a pastor pa in, tuni pen ei ni hi, ei sih ni ding Pasian sehsa hi ci. Ngaihsun ci ve. A pasal dingin kituat sin aw le, a nu, a pa, a sanggam dingin kituat sin aw le, Pasian in tua banga naupai suak zo lo a si dinga hong bawl, hong khentat a ithuaina ngaihsun aw maw? Mi tampi tak in Pasian itna telsiam loin dawimangpa in Pasian tunga khasia dinga hong koih aina, ka khuapihte khat bangin na Pasian uh a zi a sih teh na ka heipi hong la sin a, na Pasian uh tolum ning ci. Hi e, Pasian tunga khasia dinga dawimangpa in hong koih in a, itna le thumanna khenkhia a lauhuai mahmah hi ve. Nang le kei in zong tua i tel mahmah ding thupi maw. Thuman ding pen hih zawh loh nam a hiam, ahih kei leh hih nop loh nam a hiam? Topa in i hih zawh lohna khempeuh pan hong gum a, ahi hangin i hih nop loh pan, ngaihsun o maw, na hih nop loh khat pan hong gum lo ahi aw. Paunak 17 neu 10 ah mihai khat khautep zavei sat sangin thutheih kak mi khat vei tai hilh phatuam zaw hi. Mi nam nih a om tawntungna dan, a tawntunga hih leitungah nam nih a omna dan, nang le kei tua kikalah om hanga koi zaw hi. A nam nih a kihel loin a laizangah kuamah om lo ahi aw, tua thupi mahmah maw. Paunak 19 neu 25, mi simmawh khat sa lecin mimawlte in kidop siamna sin ding uh a, thuthei mi khat tai hilh lecin theihna ngah ding hi. En a taktak thumang nuam mi, a hoih a deih mi, Pasian a phawk nuam mi, a kikhel nuam mi om in, a awlmawh lo mi, phatmawh a sak a nei lo mi om in, tua pen ngaihsun o, nang le kei koi lamah om i hia? A taktaka i hih zawh loh mana gupna kitan, kingah, kitan lo dingin, i hih nop loh mana gupna kitan ding hi aw. Tua ahih manin nang le nang in na hih zawh loh pen Topa in hong huh lua, na hih nop loh hong huh het lo, hong huh thei lo. Tua thupi mahmah. Tua manin Johan a lian 8 a neu 1 pan 11 ah a tangthu in gen ni. Mary Magdalene pen mihon mitmuhin nu le pa a mawh laitakin kimanin Jesu mai-ah kikoih ahi na. Tua Jesu mai-ah a koih teh mi tampi takte in Jesu a mawhsak nop man uh ahi ve. Ngaihsun lecin tua thu na sim ciangin numei khat le pasal khat mawh pen a numei guak bang hanga hih lai-ah thah dinga kikoih. Numei guak, amah guak mawh thei maw? A mawhpih pa e, bang hang a man zo lo maw? A man zo lo hi loin, man nuam loin, Topa Jesu a numeinu denglum nuam hi loin, Topa Jesu a mawhsak nopna uh ahi ve. Ahi hang Topa Jesu in bang na ci ai? Tuan mawhna a nei het lo khat in deng masa un, ci-in leivui lak a khutme tawh at ahi na. A et uh ciangin tua at bang hi mawk a le, a numei denglum nuam hi kei loin a, Jesu mawhsak nuam ahih ciangin a at bang hi a le ci-a a et uh teh, a at pen a en khempeuh in a mawhna mu. Lamdang maw? Lamdang mahmah hi ve. In a en khempeuh in a mawhna mu ahih teh, ama muh banga a mi khempeuh in mu ding sa-in amah a kimat ding lau-in manlang taka ciah uh ahi ve. A tawpna teh Topa Jesu in numei kiangah, pai inla, bang ci ai? A nung ciangin mawh nawn kei in. A mawhna maisak. A maisak pen na ut bangin gamta in cihna hi lo pi-a, na mawhna pen mai hi, ahi hangin hih kik kei o, ahi ve. Tua manin hih takah Desire of Ages laimai 462 ah i lesson sungah na en leu cin, hih numeinu mawhna a maisakna le nuntak hoihzaw nungta dinga a hanthotna in Jesu sianthona le dikna kilangsak hi. Mawhtheihna hong tha pia hi loin mawhna mudahin mawhneite it hi hong hon nuam hi. Leitung in bel hih numeinu mawhsak mahmah ahi hangin leitung a cihte kua, mihingte zong mawhneite gen, dawimangpa ai-awh hi deuh. Numeinu mawhsak mahmah ahi hangin Jesu in hehnemin lametna neihsak hi. Mawhna nei lo pa in mawhnei thanem pen nu hehpih hi. A khut tawh honkhia hi. Pharisee-te in a mawhsak laitakin Jesu in, pai inla, nung ciangin mawh nawn kei in. Nang le kei tungah zong Topa in hih hong gen ahi aw. Tua mana i lesson in a thupi mahmah lesson hong hilh pen nang le kei a ding hi. Kammal pau tawh kisai-in Paunak a lian 18 a neu 4 ah, mihing kampaute tui thukpi hi a, pilna khuk ahih leh lui luang lai ahi hi ci maw. A taktak a, hia tui thukpi cih khawng i hih Paunak sungin a genteh cimna tawh a genteh hi. Tui thukpi pen cimna, tua cimna pen nung lesson-te ah Topa Jesu hi. Cimna, pilna in hong kiko hi, lamdung ah hong kiko hi cih khawng. Thu ngaihsun mel lo le ngai mel lo a dawn pahpah pen baihlam kisa ciat mahmah hi. Mi tampi takin thu a genteh ngai kim nuam nai loin ama veidan mihaite in ama veidan a sukhakteh phak gen khia nuam pah. Tua pen i phawk khak loh hangin bangzah vei hiam khat mi na sak ding le mi mangngilh zawh loh ding khopin kammalte mi tungah i pau khia khin ngei hiam? I lesson sungah dotna hong dong ahi ve. Na nuntakna ngaihsun ding aw leh, na pausate ngaihsun ding aw leh, nang phamawh na sak loh laitakin midangte a dingin na a sak mahmah na pau ngei na. Nang phawk loin pau in na ut bang gen sukin a thuakte la na sa mahmah ahi na. Tua bangin na gen ngaihsun kik sin a om na. Tua pen Topa in deih lo hi. A taktakin pau het loin om hithiat ding hoihzaw hun tampi om mah ding hi ve. Daih hiau, pau se lo, silent is golden cih maw. Mangte paunak ah dai hithiat pen manpha mahmah hi. In, i hai, i paute, i haina kilang, i pilna zong kilang. In, i pau se loin om hithiat leh bangci, mipil tawh kibang. Silent is golden. Thungai bekin genkhia lo hi leng bangzah ta in hoih zaw mawk ding hiam? Ngai inla, pilna ngah lel inla, nang genkhia kei mai lecin bangzah ta hoih zaw lai ding hiam ci. Tui thuk cih kammal pen Paunak sungah cimna gen nuam hi. Cimna cihte, Israel cihte, Topa Jesu a Zopa, Israel a Zopa, Topa Jesu minang a ding hi. Khuavak, nuntakna khomun, lamdang thulakpa, vanglian kumpi, a tawntung kumpipa, kilemna kumpi cih pen Wonderful Counselor, the Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. Tuate a vekpi in Topa Jesu min hi. Paunak 20 a neu 5 ah sim ni. Mihing lungtupte tui thukpi hi a, a theitel mi in ahih leh tuate a dim kha hi. Tua tui thukpi pen Topa Jesu min tang hi a, Jesu a dim khate, Jesu a ngah khate pen a hampha hi. In Paunak a lian 18 a neu 21 ah, lei in nuntakna le sihna vang nei a, a lei a it mi in a lei gah ne hi. kampau sial leisang, kamsia sial liau ci in ah ei zong in i kampau bek a khum liante, i kampau bek tawh hamphatna tampi ngah thei, i kampau tawh thong kikhia thei, i kampau tawh kisihlawh thei ahi na. In hih lei pen a thupi mahmah hi a, tua ahih manin i lesson sungah zong a na genna, lei in hoihna le siatna vang nei mahmah a, sihna le hinna thu zong nei hi. Bangzah ta in kidop huai ding a, ahih kei leh bangzah ta a hoih a zat ding sawm ding hi hiam? Nam nih a i zat thei ei ve. Khat zawzaw ah na zat kul ei ve. Tua mana mun thum om loin mun nih om den in, sia le pha, sihna le hinna, koi zaw ahi ding? Paunak 18 a neu 2 ah, mihai in theihtel nuamsa lo a, ama ngaihsutna bek gen le nuamsa hi. Mihaite maw, bang pan hong pai a le, thuman i cih bang a le cih kan lo. Sakol lamah ka om lai-in thuhilh sia khat hong pai in, bang hilh zen hiam cih leh, ei pen bangci om ding cih Lai Siangtho panin et kul lo hi. Kha in hong sawl ahih manin, Kha in hong sawl dandanin om lehang, Lai Siangtho sungah na omsa hi lel hi, ci zen ahi ve. Tua pen piangthak hun lai hi in lam uh ahi ve. Lam in a lam uh teh a khut uh hi ci-in, nungak tangval pawlpi mite tutna khempeuh a kimkot a gual, a laizangah nawngkai ahih cianga, diang nuam uh ahih cianga, a diankhia takteh tua nungak teng khempeuh gimin tuk, a thallam vive in tuk uh. Khua bel vak ahih teh ken kawmvang pana en e. Hih lai-ah thuman thutak banga koi pan mu ding? En hoih i sak bangbang hi maw? Thupi mahmah hi ve. Tua mana mihaite in theihtelna nuamsa, amah ngaihsutna bek nuamsa hi. Ei lungsim sunga suak, man i sak a man maw, nop i sak dan pen Topa deih dan maw? I kan ding e, Lai Siangtho sungah bang gen hiam ci-a i kan ding hi in, nang le kei nopsak dana i om pen mihaite na ci ahi na. Thuman khat bek om a, nang hoihsak, kei hoihsak cih ding hi lo hi. Bang nang hoihsak, nang bang ci san, mihingte hoihsakna a man khat bek om lo hi. Thulang gen pa, a langpa na gen masiah a man bang hi ci ahi na. Paunak 18 a neu 17 na en ni ve ua. A thulangpa mai pai in ah a kidot masiah thusung masa pan a man tawh kibang hi. Zuau a gen hang, a ut bangin a phuah hang, a langpa in a gen kik masiah a man tawh kibang hi. Kua gen nuam a? Nang maw? Kei maw? Ngaihsun o, zong kihel kha thei. A taktaka tua i lesson in a gen nop pen, dawimangpa in a gen khempeuh a hoih tawh a kibat hang, Jesu in ama a hoih lohna a kilah mateng a man tawh kibang ahi na. Dawimangpa le Topa Jesu kidona kikalah i om lam na phawkna. Paunak 15 neu 3. Mun khempeuh ah Topa mit om a, misia le mipha en cik hi. Lunghimawh kei o, Topa in hong muh lohna khat beek om lo. Topa in a theih khak lo om lo, a muh khak lo om lo. A phalte bek Satan in sem thei. A phal nawn loh ciang a hih theih teitei zo khat beek om lo. Gentehna in tuicin ti hong, Babel tausang khawng. Pasian in a phal nawn loh ciang bangmah a sem thei om kei. Job nuntakna en leng zong, Hih lai mun takah na theih ding uh maw, i theih ding thupi mahmah hi. Paunak 19, i hun in hong cin nawn lo dih teh, nawh samsam ni. A neu 1 ah simsim ni. Thukawi bawl mihai khat sangin a kalsuanna kawkbang lo mi zawng khat hoihzaw hi. A neu 22 ah taito ni. Mihing lunggulh a bei ngei lo itna hi a, zuauphuak khat hih sangin zawn hoihzaw hi. A neu 9 ah pai kik ni. Teci man loin, dan thuak loin om lo dinga kua teci man lo? Zuauphuakte mangthang ding uh hi. Kua zuauphuak? Johan a lian 8 ah dawimangpa. A neu 6 ah mi tampite in gam ukpa ma et a, letsong a pia mi peuhmah ama lawm ahi hi. A neu 7 ah mizawngpa a tanaute khempeuh in taisan uh hi. A lawmte in pelh zawsan lo ding hiam? Amah thumin nungdelh taleh muhkhakin a om lo hi. Lungdam mahmah e. I hun bei ta e teh, mai Sabbath teh kimu ni. A za ngai khempeuh tungah Topa'n thupha hong pia hen.